Le bois sans songe. Laetitia Arnould. On est heureux qu'autant qu'on a souffert. Charles Perrault. La reconnaissance et la mémoire du cœur. Hans Christian Andersen. À mes proches, au bois mystérieux et rassurant, il y a toutes les âmes sensibles et incomprises qui se cachent sous des armures. Livre 1. Crépuscule. Le dernier prince de Skoviem le savait. Le malheur des uns faisait souvent le bonheur des autres. Ce qu'il savait aussi, c'était que tout malheur pouvait se plaire à surprendre. 1. Rien ne sèche plus vite que les larmes. Tu verras, le temps qui passe essuie les pleurs et atténue les peines. Le souvenir de ces mots, si lointains et si proches à la fois, était devenu une véritable torture en l'espace de quelques jours. Chacune des paroles refaisait subitement surface, comme une succession de bouées immergées de force qui remonteraient brusquement des flots. D'heure en heure, elle s'était faite plus douloureuse, plus insistante et plus cruelle que jamais. Pareille à celle d'un chant maudit, propagé par un écho lancinant. Rien ne sèche plus vite que les larmes, rien. Lénart fut secoué par un spasme nerveux. « Mais oui, siffla-t-il entre ses dents, la voix pleine d'amertume. C'est cela. » Il laissa échapper un long soupir, puis un autre, sans toutefois parvenir à expier son ressentiment. Le visage exsangue, il pencha lentement la tête en arrière, le temps d'apercevoir la première étoile qui sillait dans le ciel crépusculaire. Il ferma les paupières, serra les poings, ses mâchoires se contractèrent tellement qu'elles en devinrent douloureuses. Lorsqu'il rouvrit les yeux, il fixa un regard implacable sur les plus hautes tours du château de Modiniem. Là-bas, les officiers, les nobles et les seigneurs célébraient leur victoire en s'enivrant de danses et de boissons à foison. À les imaginer, Lénart retroussa ses lèvres de dégoût. La simple vue de l'immense bâtisse lui était parfaitement insupportable. « Vous faisiez erreur, mère », murmura-t-il en desserrant à peine les dents. Tout en secouant la tête, il se mit à rire de ses propres mots. Il les répéta tout bas, encore et encore, tandis qu'une fureur impatiente et une aigreur ardente déferlaient violemment dans sa gorge, l'écume au bord des lèvres. Il finit par les laisser exploser dans un hurlement à glacer le sang. « Vous faisiez erreur !» Son cri se perdit, emporté par le souffle d'un vent provoquant. Vint alors le silence, impitoyable et déchirant. La respiration hachée, Lénart plaqua ses mains sur son visage, rejetant au passage quelques mèches de ses cheveux défaits vers l'arrière. Quand il rit de plus belle, ce fut un rire las, le rire le plus sinistre de ce monde. Au même moment, les mots qu'il détestait tant sifflèrent à ses oreilles avec une insistance presque indécente. Rien ne sèche plus vite que les larmes. Lénart se retint de vociférer toutes les incriminations que son cœur meurtri pulsait à ses oreilles. À la place, il libéra un nouveau rire, morne et fou, qui s'étira sur de longues secondes teintées de toute sa souffrance et de toute la rage qu'il avait contenue jusqu'alors. Et soudain, une larme. Une seule. Une larme qui s'accrocha sur sa paupière frangée de cils noirs. Une larme qui dessina un sillon humide sur sa joue. Il la sentit glisser, contourner la commissure de ses lèvres. Le rire de Lénart s'éteignit aussitôt, dissipé par un long soupir. D'un commun accord, ses sourcils s'arquèrent en deux courbes asymétriques qui tracèrent des ondulations de tristesse sur son front comme autant de regrets gravés à jamais sur sa peau. « Toute puissante et toute sage que vous puissiez l'être, mère, vous vous trompiez, » murmura-t-il avec force. Le geste tremblant, il ôta la larme qui vacillait maintenant à son menton, puis il l'examina attentivement. Alanguie au bout de son index, elle brillait presque autant que les bagues rutilantes qu'il portait à chacun de ses doigts. « Vous vous êtes trompée sur tant de choses, mère, sur vos choix, sur moi. » Il secoua la tête et répéta, la voix altérée. « Sur moi. » Venue du sud, une brise d'une douloureuse douceur choisit cet instant pour s'inviter jusqu'à lui. Elle s'immisça entre les plis de sa large cravate émeraude,
souleva de longues mèches de ses cheveux noirs, tout en charriant le contraste entre l'odeur de la mort et la dureté des musiques et des vivas bruyants du peuple de Modingham. Il ne fallait rien de plus pour que Lénart se raidisse devant l'affront supplémentaire que lui faisaient ces chants de victoire et ces sons immémoriaux et infâmes qui s'extirpaient des antypes cro-mornes de Modingham. Le moment était venu. L'attente n'avait plus sa place. La pitié non plus. Lentement, Lénart s'efforça de retrouver une respiration plus sereine. Pour agir, il avait besoin de toute sa concentration. « Vous allez être surpris », promit-il en décochant un sourire carnassier à la tête arrogante du donjon qui lorgnait sur lui. Menton relevé, il plissa les paupières et laissa échapper une expiration mordante. Puis, comme le soleil s'enfuyait pour poursuivre sa sempiternelle ronde dans l'univers, Lénart baissa les yeux, contempla ses mains et fit jouer ses longs doigts pour tester leur agilité. L'instant suivant, l'ovale parfait de son visage s'affichait d'un énième sourire. Il savait exactement ce qu'il avait à faire. Machinalement, il lissa les pans de son gilet, réajusta sa redingote sur ses épaules. Ensuite, il leva une main à hauteur de son sternum et patienta dans cette posture le temps de quelques battements de cœur. Enfin, pris d'une impulsion élégante et brève, il eut un mouvement du bras, comme s'il projetait un objet invisible au-dessus de sa tête avant de le rattraper au vol et de fermer sèchement son poing sur le vide. Le vent austral mourut instantanément. Lénart en fut satisfait. « Voyez-vous, mère, votre enfant a bien grandi aujourd'hui, » susurra-t-il en constatant que les rires et les chants provenant de Modingham n'étaient plus poussés jusqu'à lui. « Celui que je suis devenu sait pertinemment que certaines larmes ne succombent jamais. » Il continua à fixer ses mains. Malgré la vivacité de ses gestes, la gouttelette d'eau salée qu'il avait recueillie luisait encore à la pulpe de son doigt. Sans la quitter des yeux, Lénart continua à se confier au monde. Cette larme, par exemple, ne se soumettra pas aux caprices du temps. Elle ne le laissera pas la reléguer au simple rang de souvenir. Jamais. Lénart pinça les lèvres. Elle demeurera. De translucide, la larme devint opaque. Elle deviendra éternelle. Lentement, la traînée scintillante passa par toutes les couleurs de l'arc-en-ciel. Elle envola chaque nuance, du jaune le plus solaire au bleu le plus pur, en passant par un rouge sang et un vert sombre et mystique. Lorsque sa pigmentation se stabilisa sur un noir d'onyx, elle gagna en intensité et en matière, puis ondula sur la paume de Lénart en suivant sa ligne du destin. Il la regarda s'enrouler autour de son poignet et s'en aller serpenter jusqu'au sol, semblable à un lien, une tresse d'une finesse inouïe faite de désespoir et de ténèbres. À cet instant, le monde parut retenir son souffle. Lénart aussi. 30 secondes s'écoulèrent, silencieuses, immobiles. Puis Lénart fut pris d'une convulsion soudaine, qu'il s'enjoignit aussitôt à refouler. Tête baissée, dents serrées, il sentit sa poitrine se soulever et s'abaisser au rythme d'une respiration devenue bruyante et saccadée. Il suffoqua, il lutta tant qu'il put. Dans le même laps de temps, il voulut recevoir cette émotion comme une amie très chère, tout en la défiant et en la rejetant comme le pire des parasites, car dans les tréfonds de son âme, il savait qu'il ne devait pas la laisser pleinement gagner. Il devait se nourrir d'elle, pas l'inverse, au risque d'être changé à jamais. Cependant, elle était si récente, si puissante et si profonde que malgré les efforts de Lénart pour la contrôler, elle exulta dans toute sa douloureuse beauté et finit par avoir le dessus, sur lui, sur sa raison et sur son cœur. La colère. Instinctive et entière, elle l'envahit d'un coup, profitant de tous les sentiments néfastes de Lénart pour faire voler en éclats le peu d'indulgence et de doute qui lui subsistait encore. Comme frappé par une massue, Lénart tomba à genoux. L'humidité de l'herbe fraîche s'écrasa sous ses paumes et s'accrocha au bas des manches de sa redingote noire. Sa rage était prête à choisir la manière dont elle allait se déverser sur tout un peuple. Elle n'attendait plus qu'une chose, qu'il lui donne son total assentiment. Il en était arrivé là. À présent, il ne pouvait plus faire marche arrière. « Vous n'aurez que ce que vous méritez », fulmina-t-il lorsqu'il céda. Hors d'haleine, il accepta sa fureur, renia tous les autres sentiments et fut saisi d'une sensation de délivrance aussi éprouvante que jouissive.
Au lieu de le terrasser comme il le craignait, sa colère lui fit relever le menton, dilata ses narines, incurva ses lèvres et les obligea à sourire à nouveau. Enfin, elle l'aida à prononcer l'incantation nécessaire à la jeunesse du sort qu'il réservait à Modingham. Puissiez-vous ne jamais connaître le repos, vous qui vous complaisez dans mon malheur, puissiez-vous cesser d'aimer, d'espérer et de rêver, puissiez-vous devenir les marionnettes d'une douleur et d'une peine éternelle. Il se tut un court instant, étranglé par un sanglot. Sa voix était plus rauque lorsqu'il ajouta « Et puissiez-vous sombrer dans un cauchemar éveillé qui ne prendra fin qu'en même temps que le mien. » Sous ses mains, le sol palpita et Lénart posa son regard devant lui. Devenu ruban de ténèbres, la larme qu'il avait versée enfla rapidement avant de darder des excroissances monstrueuses qui se rassemblèrent rapidement en une sorte de toile infecte prête à draper Modingham d'un manteau de désolation. À la faveur d'un dernier rayon de soleil, Lénart acquiesça imperceptiblement. Sous ses yeux, sa création s'accompagna d'une brume noirâtre qui progressa avec une lenteur maîtrisée. Elle déposa un voile sous le bleu du ciel, ôta les couleurs automnales à chaque parcelle de terre qu'elle se mit à grignoter. À n'en pas douter, le maléfice atteindrait le cœur de Modingham avant que la nuit ne vole la place au jour. Lénart écouta le silence qui l'accompagnait. Puis, il plaqua ses cheveux vers l'arrière. Sa colère momentanément assouvie, il se désintéressa du paysage et fit volte-face pour se diriger vers le nord et plus exactement vers la frontière immatérielle entre Skoviem et Modingham. C'était là, et nulle part ailleurs, dans un manoir laissé à l'oubli depuis des lustres, qu'il avait désormais choisi de vivre. Là qu'il allait apprivoiser sa solitude. Là encore qu'il veillerait chaque soir à ce que la malédiction tout juste tissée parvienne à traverser le temps sans le moindre accroc. Par-dessus son épaule, il jeta un dernier coup d'œil au château dans lequel ses ennemis festoyaient encore, à milieu de penser que leur désir de fête avait scellé leur sort. Je ne serai pas le seul à vivre un cauchemar sans fin, frémit Lénart. Quant à vous qui osez célébrer la mort, vous ne serez pas déçus de mon dernier cadeau, acheva-t-il d'une voix plus forte. Sans un bruit, Lénart allongea le pas, fier de cette magie intimement ancrée en lui depuis son premier souffle. Le dos droit, l'allure grave et solennelle, et les pans de sa redingote claquant derrière ses genoux, il quitta les lieux tandis que les ombres progressaient derrière lui. Il avait réussi. Dans quelque temps, les habitants de Modingham seraient punis pour leurs fautes, pour leurs crimes et pour cette manière détestable qu'ils avaient de s'ébaudir des raisons qui l'avaient lui terrassé. Lénart allongea élégamment le pas sans toutefois se précipiter. S'il était versatile un peu plus tôt, son sourire se para soudain d'un magnétisme rayonnant et effrayant, à la fois soutenu par une satisfaction cruelle et une prétention manifeste.